Iola, ti'n ffrind, ti'n gyfaill annwyl, ac yn fwy na dim ti wedi bod yn fentor i mi dros y blynyddoedd dwytha yma. Yn dysgu fi sut i fod yn hwylysydd creadigol a yn berson gwell sydd yn byw drwy gariad. A dwi'n meddwl, yn union fel ydodd Marged, mae bob un gair sydd wedi sgwennu yn y gyfrol yma wedi ddeud trwy gariad. A dwi eisiau diolch wrthych i chdi am ddod o foi'r byd. Ond, sori, mae hynna'n fwy emosiynol na be o'n i'n ysgol. Ond o'n i ddechrau yn y dechrau a gofyn pam a sut nes di ddechrau sgwennu Camu. Diolch, dwi'n siŵr iawn beth i ddeud, a diolch Marged. O Marged oedd ma'n cychwyn hwn, nath i ofyn sy'n gen i ddiddordeb sgwennu fe. Ac o'n i'n siŵr iawn be o gynni, a wedyn dyma Marged yn rhannu I am gan Nghaffi Braf, sydd yn gyfres o hanesion straeon byrion, ac ar ôl mi ddarllen hwnnw ni'n dall be o gen Marged, oh gosh. A o'n i'n teimlo saff yn trafod efo Marged, ac oedd Marged ddim yn rhoi unrhyw bwysau, ac ar ôl i olfa ddeud sy'n gennyn nhw ddiddordeb i mi sgwennu, nes i osod rhyw fath o manifesto i fi'n hun, a fyswn i ddim yn mynd yn stres drwy sgwennu, a fyswn i ddim yn rhoi pwysau fi'n hun, a fyswn i ddim yn gwneud yn byd o ddim yn teimlo'n iawn. A dyna oedd y trywydd wnaethon ni ddilyn, so o'n i just yn meddwl am atgof ac yn sgwennu, ac o'n eisiau fo fod yn atgof oedd yn ffeind efo fi, achos dwi wedi treulio rhan fwyaf mywyd yn cysau'n hun, so o'n i'n meddwl, efo hwn, dyma fo, dwi am fod yn glen efo fi'n hun. Ac o felly, cychwynodd hi, mae rai fi ddeud, a dwi'n gwybod, mae'n ambell wybodaeth, dim ond mam a dad o fydd yn gwybod, a dwi'n gwybod, dio ddim yn union yn y drefn ddigwyddodd, oce? Ond does am celwydd yma, hynny di, dio wedi digwydd yn y drefn, mae o'n digwydd, ond oedd o'n teimlo'n iawn i fi sgwennu yn y ffordd dwi wedi sgwennu, achos mae'n lot o mywyd i dwi'n gofio. Ac oherwydd yn alcoholiaeth, mae'n derm o'n i'n hyd yn dall hyn, sef blackout, pan ydych chi dal i weithredu, ond ydych chi ddim yn bresennol. Ac oedd hynna'n digwydd lot i fi. So mae hwn yn ymgais i fi drio creu yn stori hefyd, lle. Ac i fi, yng nghreadigrwydd i, sydd i'r achub i. Achos pan mae pethau ar ei gweitha un, oedd rai fi ddychmygu bod pethau wahanol. A dwi'n meddwl na dyna ydi pwrpas creadigrwydd. A mae'n torri'n nghalon i pan mae pobl yn dweud, o dwi'n greadigol. O dwi'n meddwl bod pawb yn greadigol. Felly. Yn gwestiwn yna. Dyna'r ffordd ti'n ei ddisgrifio fo, dwi ti ddim yn deud hunangofiant, ti'n deud hunangofiant creadigol. A mae o bron a bod pan wyt ti'n ei ddarllen o. Mae creadigrwydd bron o tas o'n gymeriad o'r dechrau un. A dyna sydd yn llywio bob un stori, bob un atgof. A dyna sydd wedi dy alluogi di i wneud synwyr o dorffennol a'i berchnogi, achos dyna wyt ti'n dweud ar y cefn, perchnogi'r presennol drwy gofio'r gorffennol. Pa mor bwysig wyt ti'n... Sut ti'n ddisgrifio dy berthynas di hefo creadigrwydd? Dwi'n gwybod bod hwnna'n gwestiwn enfawr i'w ateb, ond o ran bod hwn yn hunangofiant creadigol, pa mor bwysig ydy i chdi bod y gair creadigol wedi gynnwys drws nesaf i'r hunangofiant? Dwi'n credu'n gryn a trwy'n creadigrwydd, trwy greu, da ni'n diffinio'n hynna. A mae lot o bobl yma heno sydd wedi cymryd rhan mewn sesiynau creadigol efo fi, a dwi'n mor diolchgar iddyn nhw am ddod. Mae nhw'n dall, dwi'n siŵr, beth dwi'n meddwl. Hynny di, pan da ni'n sôn am y môr, neu'n sôn am blanhigyn,
sy'n heb wreiddiau yn Dinas Dinlle yma, da ni'n sôn am sut ydyn ni'n go iawn. Ond da ni'n gorfod sôn yn llythrenol am sut ydyn ni. Ac i fi, dyna di pwrpas celf, ydy cynrychioli ni mewn ffordd sy'n fwy, dwi'n gwybod sy'n mynd i symud. Ond i fi mae creadigrwydd yn allweddol ym mhob rhan o mywyd i. A dwi'n meddwl bod o'n deillio o fod yn rhywun sensitif iawn sy'n gorfeddwl hyd at syrffed ac yn dadansoddi, a di hynny'n yn beth braf bob tro. Ond dwi wastad i defnyddio mychymig i ddelio efo bywyd go iawn. A mae hynna'n, dwi'n meddwl bod hynna'n cael ei amlygu pan wyt ti'n darllen y gyfrol, oherwydd be oedd o'n i'n ei gweld i'n deimlad eitha, yn brofiad eitha pleserus ni darllen hi, o ran y delweddau ti'n ei gynnwys, mae'r disgrifiadau mor fanwl, a mae o'n gwneud synwyr, a mae o'n ffordd eitha, mae o'n brydferth, a mae'r ffordd ti'n sgwennu'n brydferth, a mae hynna, a dwi'n gyfarwydd efo dy waith di oherwydd dwi wedi bod yn ei sesiynau ar y dipyn efo chdi. Ond oes na, ges i dysbrydoli drwy ddechrau ar y dipyn i allu ysgrifennu mewn ffordd mor ddisgrifiadol a mor hardd, os ydych chi. Wel, mae Marged wedi deud fwy nag unwaith, dwi'n meddwl bod yna ormod ansoddeiriau yma. So weithio mae'n gallu mynd dros ben rhestru, ond na, dwi jyst, fel o'n i'n deud ar dechrau, dwi'n gyda unrhyw bwysau yn hyn, dwi jyst i sgwennu yn y ffordd yn teimlo'n iawn. Dim ots, rili, be mae neb yn feddwl. Dwi wedi dod i'r lle hynny. Ond mae gweithio ar prosiect ar y dipyn, dwi'n cael lot mwy na beth dwi'n rhoi, dwi'n meddwl. Achos mae'n anhygoel cyfarfod pobl sydd wedi meddwl bod yna ddim gwerth iddyn nhw, a dwi'n gwybod sy'n hynny'n teimlo. A wedyn, pam da ni yn coelio bod ni'n gallu gwneud pethau, a pam mae bobl yn gwmpas yn coelio bod ni'n gallu gwneud pethau, mae'n anhygoel beth ni'n gallu greu. Ond pan da ni'n casau hynny, mae hwnnw'r un mor ddinistriol ac ydi cael cefnogaeth. Wedyn, mae jyst yn fraint tystio pobl yn creu delweddau neu geiriau neu sgriptiau weithiau a gweld bod nhw'n cynyddu hynna'n werth. A dwi'n meddwl, dim ots be di'n ymddygiad ni, bod hynny mewn dibyniaeth neu feidio. Mae'n harddwch y pawb. Dyna pam wnaethon ni ddewis y llun ar y clawr. Dwi'n siŵr drwy ddwy oed, dwi'n meddwl o'n i fanna. Mae'n y diniweidrwydd, a dwi'n meddwl bod y diniweidrwydd yna byth yn gadael ni. Ond pan mae pobl yn gweld pobl mewn dibyniaeth, maen nhw jyst yn gweld rhywbeth hyll. Ond mae eisiau cofio bod y breider a'r anwyldeb a'r diniweidrwydd yna dal yn yna. Yn bendant, a dwi jyst, mae'r ffordd ti wedi cychwyn ar y dipyn oherwydd nes di weld oedd ti eisiau lle i chdi leisio dy greadigrwydd di a cael bod yn greadigol mewn lle saff. A wyt ti wedi sgwennu Camu i'r un bobl wyt ti'n obeithio sydd yn gallu mynychu ar y dipyn, i bwy mae ar y dipyn, i bwy mae Camu. Dwi'n meddwl bod o i bawb i gofio bod ni yn aml iawn yn fwy llym arno ni'n hunain na be mae neb arall yn dueddol o fod efo ni'n hunain. Wedyn, gobeithio wrach bod yn agor drws i bobl weld pobl sy'n byw efo dibyniaeth yn wahanol, dwi'n gwybod. Ond gobeithio bod o am warchod y daioni sy'n pawb. Achos, dwi'n mynd yn emosiynol. Mae'n gymaint, mae'r rhan fwyaf bobl dwi'n nabod yma hynna yn bobl sydd wedi rhoi gymaint i mi. Ac wrach bod nhw'n teimlo bod nhw wedi rhoi llawer o byd iddyn nhw, ond maen nhw wedi a munud gewch i gefnogaeth. Mae unrhyw beth yn bosib wedyn, ac mor ddiolchgar. Mae hi'n gyfrol sydd yn andros o bersonol a mae'n mynd
mae'n blestod o'r dwys o gariad, mae'n lot o gariad ac amlder yni, ond i chdi ar y broses sgwennu, oedd na rhai penodau, rhai cyfnodau oedd yn anoddach i sgwennu, ac oedd na rhai oedd yn dod â llawenydd a heddwch i chdi? Oedd. Mae'n rei personol, ond mi nes i, dwi'n gwybod fi mam ddim eisiau fi wneud hyn, ond mi nes i, dwi wedi sgwennu am mam, a mi ddangoses i o'i Erin y merch yna. Achos mae perthynas mam a merch, dwi'n meddwl, yn rhywbeth, mae o'n dabw o ran sy'n neb yn siarad pa mor bwerus ydy'r perthynas, ond hefyd pa mor anodd mae o'n gallu bod ar y degau. A bod ni gyd yn torri'n cwys yn hynny, da. A dyma Erin dyn sydd gyd i'n deud yna. Dangos i'n ymwneithar, dweud na, mae'n iawn, mae'n hollol iawn, ia. A wedyn o'n i'n meddwl, mae'n rhywun amlwg iawn, dwi angen rhannu hwn. Ac efo mam, nes i ddangos i mam, a gyda ni sgwrs am yn hir, a dwi'n meddwl bod hwnna wedi bod yn broses o iachau, a nath mam ddeud, dy wirionedd di di hwnna, a swn i ddim yn ddeud ar y ffordd yna, ac o'n i wirioneddol yn parchu mam am hynny, ac am caniatad, a dwi'n gwerthfawrogi hynny fawr. Ond mae'n rannau eraill lle dwi'n sôn am hyw a fod yr unig berson dwi'n enwi nhw. Mae hwnnw yn amlwg i sgwennu o gwbl, nag sgwennu am ymhlant, y cariad dwi wedi cael gennyn nhw, a y dealltwriaeth dwi wedi cael gennyn nhw, a dyma Griff sy'n ond yn awn dweud, o'n i wedi siarad ar heno neithiwr ac o'n i mor nervous. Anyway. A dyma fo'n deitha i, ond oedd ti eisiau crio, oedd ac oedd yna neb arall wedi dod all. A dyna dwi wedi cael gan ymhlant yma yma heno, ydy y dealltwriaeth yna sydd wedi helpu fi ddall yn hun ac i ddall o efo cydymdeimlad a chariad a dwi'n mor ddiolchgar am hynny. So, ond nes i gadw at y broses yma o beidio wneud rhywbeth o ddim yn teimlo'n iawn, a dwi'n falch modd i wedi cadw at hynny. Dwi'n meddwl mae hynna o ran dynabod di a gweithio efo chdi, mi wyt ti'n berson sy'n wastad yn dweud wrth pawb sy'n gweithio efo chdi a pawb sy'n dod i gyfarfod chdi, i ni fyw yn dilyn y grefft a ni drystio ni'n hunan. A dwi'n mor falch o dyna y broses i chdi yn sgwennu'r gyfrol. O ran y camu a'r camau, ydy sgwennu a gael hyn a'i roed o allan i'r byd, ydy o'n helpu'r broses o iachau ac ydy o'n gam ymlaen? Yndi, dwi'n meddwl bod fi wedi gwybod bod fi'n alcoholic os o'n i'n yn 40 yn yng Nghalon, achos o'n i'n gwybod bod yn... Anyway. Ond o'n i'n fodlon fi'n edrych tan o'n i'n 48. Ac os yw'r gyfrol yma yn gallu modelu i unrhyw un bod hi'n iawn cydnabod bod hi'n alcoholic ac yn Gymru Cymraeg, fydd hynna'n gwneud yn mywyd i'n hapus iawn. Achos dyna pam dwi'n meddwl yn bwysig bod ni'n siarad yn onest am y profiadau anodd, fel bod ni'n rhoi hawl i bobl eraill i rannu straeon nhw. Ond y bwriad y teitl o ran, o'n i'n teimlo 6 mlynedd yn ôl, mod i wedi camu, mod i yn yn hanner lle bod fi wedi rhoi. A drwy bod yn rhan o raglen 12 cam dwi wedi symud ymlaen, a fyswn i'n yma o'n i bai am y raglen yn honno dwi'n meddwl. A mae yna penod bach hyfryd tuag at y diwedd o'r enw Dwsin, a mae honna yn un o'r pethau o'n i'n gallu unieithu efo'r pethau yn dod â heddwch i ti, ond hefyd yn ffordd mor creadigol, mor hyfryd a mor onest i chdi jyst deud y wirionedd. A dwi'n mor o falch o hwnna ti. A dwi'n andros o falch o heno, dwi'n falch o'r holl bobl sydd wedi dod yma. Iola, mi wyt ti yn hwylysydd creadigol, mi wyt ti yn dramodydd, yn sgriptiwr, yn gyfarwyddwraig, a mi wyt ti'n awdur. Llongyfarchiadau enfawr ar y camu, a dwi'n meddwl mae'n haeddu clop mawr.
dros y bell a ti'n rhannu dy siwrne mewn ffordd mor sensitif, unwaith eto, yn clymu'r gyfrol, maen nhw fath o straeon byr, maen nhw mor braf i ddarllen, a ti'n ei clymu nhw i gyd efo'r rhywben cariad. A mae o jyst, fel dwi wedi dweud yn barod, yn broses, yn brofiad braf a pleserus i ddarllen. Diolch am ddysgu fi yn bersonol sut i fyw drwy cariad, a diolch am helpu gymaint o'na ni fagu hyder yn ni'n hunan ac i fyw drwy cariad. Felly, diolch yn fawr.